Hei am Lycée technique vun Ettelbréck hu mer 4 grouss Pilieren. Een dovunner sinn d'Classes inférieures. Ee Schüler, dee sech bei eis wëll op eng Septième aschreiwe kommen, deen huet verschidde Méiglechkeeten, eng Kéier Septième G, eng Kéier Septième P, eng Kéier Septième GIF a parallel dozou och eng Classe d'accueil fir Élèves primo-arrivants. Mir leeë vill Wäert op en differenzéierten an dem Schüler ugepasstenen Unterrecht. Op de G-Klassen an op de GIF-Klasse bedeit dat, datt mer an den Haaptfächer mat Cours avancé a Cours de base schaffen. Op de 7 P-Klasse bedeit dat, datt de Schüler an deene Fächer, wou e staark ass, méi schnell an den eenzele Modülle kann avancéieren, fir an der Matière méi séier weiderzekommen. Zousätzlech dozou ass et eis och wichteg, datt de Schüler ausserhalb vum Cours aktiv ass. Dofir hu mir hei den Aktivplang. Do kann de Schüler dran dokumentéieren, ob en am Cours d'appui, an der Étude surveillée oder an ausserschouleschen Aktivitéiten engagéiert ass. Ech sinn Andy Derneden, sinn Enseignant orienteur a begréissen Iech ganz häerzlech bei eis an der Cellule d'orientation. Ech wäert Iech eng Kéier kuerz erklären, wat mir fir speziell Aufgaben hunn am Cycle inférieur. Mir hunn e spezifische Programm ausgeschafft, dee mir OPORI gedeeft hunn. Dat ass eng Option Orientation, déi all d'Schüler vu Septième, Sixième a Cinquième fest am Stonneplang eng Stonn an der Woch integréiert huet. An dësem Fach kucke mer allgemeng Themen, déi mat der Orientatioun ze dinn hunn. Op der Septième kucke mer e bësse genau, Wat kann de Schüler? Wat mécht em Spaass? Wee genau ass dee Schüler, dee do virun éis sëtzt? Op der Sixième gi mer déi verschidde Beruffer kucken, kucke mer, wéi eng Kompetenze brauch ee fir wéi ee Beruff. An op der Cinquième gëtt et da ganz konkret, do schaffe mer zesummen e CV aus, mir schreiwen eng Lettre de motivation, Mir übe Virstellungsgespréicher an da ginn och alleguer eis Schüler vun de Cinquièmesklassen eng bis zwou Wochen an de Stage. De Rôle vun der Cellule ass haaptsächlech sech ëm de Schüler ze bekëmmeren. Dat heescht, mir begleeden de Schüler op sengem schoulesche Parcours an ënnerstëtzen en dobäi. An da kucke mer och, fir de Wee vun der Schoul an d'Beruffsleewen beschtméiglech virzebereeden. Nieft der Aarbecht mam Schüler organiséiere mir zesumme mat der Direktioun Elterenowender, d'Aschreiwungen, Schoulfoiren an dann och eben d'Porte ouverte, déi d'Dëscher ënnert enger anerer Form stattfënnt. All Schüler begéint och mol Schwieregkeeten an senger schoulescher Karriär. Och dofir bidde mer eppes un. Mir hunn eng Kéier d'Etüd, wou se kënnen a Rou hir Hausaufgabe schreiwen, oder déi sougenannte Schëpp drop, wou se individuell an all Fach betreit kënne ginn. Speziell fir eis jonk Schüler zwëschent Septième an Cinquième maache mir ganz vill Preventiounsaarbecht, andeems datt mer wichteg gesellschaftlech Beräicher mat hinnen thematiséieren. Dobäi kënnt, datt all Klass säin individuellen Uspriechpartner am SEPES huet, deen souwuel fir de Schüler, fir d'Elteren an och fir d'Enseignanten do ass.